Na świecie istnieje około 7000 języków, a każdy z nich liczy setki tysięcy słów. Na przykład w języku polskim mamy ich około 140 000, a w języku niemieckim około 200 000. Kiedy chcemy nauczyć się jakiegoś języka, liczby te mogą nas z początku mocno zniechęcić. Bo jak opanować taki ogrom słownictwa, nie mówiąc nawet o wszystkich zasadach gramatyki? Prawda jest jednak taka, że w przypadku języka również ma zastosowanie zasada Pareto. Znając 20% słów, użyjemy ich w 80% sytuacji. Dlatego naukę zawsze warto zacząć od najważniejszych słów w danym języku. Dzisiaj przedstawimy Ci 10 takich słów w języku śląskim, które koniecznie musisz znać. Dzięki tym słowom kluczom ekspresowo zanurzysz się w świecie śląszczyzny i będziesz potrafił zakomunikować Twojemu odbiorcy najistotniejsze rzeczy. Na początek wyobraź sobie sytuację, w której nie wiesz, jak coś nazwać. Brakuje Ci słowa, właściwe określenie wypadło Ci z głowy. Tutaj z ratunkiem przychodzi śląskie słowo o uniwersalnym znaczeniu łonaczyć, czyli robić coś. A że możemy robić różne rzeczy, to w tym miejscu ogranicza nas już tylko nasza wyobraźnia. Dodając jakikolwiek przedrostek do tego słowa, możemy z powodzeniem zastąpić każdy inny czasownik. Na przykład łostow to je to złonacza, zostaw to ja to posprzątam, wyłonacz to prodło z wasz korba, wyciągnij to pranie z kosza na pranie. Jakże mu to wyłonaczyłam, to zaraz wiedział, kaj mu iść. Jak mu to wytłumaczyłam, to od razu wiedział, gdzie ma iść. Prawda, że to bardzo przydatne, zwłaszcza na początku nauki? Idźmy jednak dalej. Myślę, że każdy z nas lubi sobie przynajmniej od czasu do czasu pomaszkecić. Co znaczy smakować, łasować bądź delektować się. Pamiętaj jednak, że maszkety to wbrew pozorom nie tylko słodycze, ale po prostu szeroko pojęte przysmaki, np. tatar lub ogórki małosolne. Maszkeci się wtedy, gdy człowiek nie jest głodny, ale ma na coś bliżej nieokreślonego chęć. Generalnie maszketnikowi, czy też maszkeciarzowi, osobie, która lubi maszkecić, bliżej do kogoś określonego współcześnie mianem foodie, który po prostu lubi dobrze zjeść. Kiedy więc znajdzie Cię ochota na małe co nieco, możesz powiedzieć: muszę się sosik pomaszkecić. Wiele życiowych sytuacji, zarówno biznesowych, jak i prywatnych, wymaga od nas umiejętności prowadzenia tzw. small talku. A tematem, który wiedzie prym w krótkich, niezobowiązujących rozmowach, jest zwykle pogoda. Dlatego gdy na dworze jest gorąco, czyli gorko i żar leje się z nieba, wtedy w śląskim towarzystwie zabłyśniesz mówiąc: ale hica. Dobrze jest też nawiązać relacje w oparciu o udzielenie pomocy, zatem gdy zauważysz na ubraniu Ślązaka paprocha, możesz go strzepnąć i powiedzieć: miłożeś cicika. Ciciki mają pojemne znaczenie. Mogą też oznaczać futerkowy materiał lub biały puch topoli podczas pylenia. Gdy uczymy się języka obcego, najczęściej chcemy od razu dowiedzieć się, jak komuś powiedzieć, że się go kocha. Więc uwaga, po śląsku będzie to joci przaja bądź jocie miłuja. Nim jednak dojdzie do takiego ważnego wyznania, trzeba się namęczyć, czyli pochodzić na zolyty, a więc randki, i dać sobie kusika, czyli całusa. Równie chętnie jak języka miłości, w obcym języku chcemy nauczyć się przekleństw. I tutaj śląszczyzna oferuje nam jedno jedyne słowo, czyli pierun. Jak się naprawdę na coś zdenerwujemy, możemy użyć zdania: ło, pierunie. Sparta! Idąc na zakupy z Prowunki, warto zabrać ze sobą tasia, bo teraz w każdym sklepie za taką trzeba zapłacić. Tasia może być z różnych materiałów, ale najważniejsze, żeby była pojemna. Kobiety natomiast noszą taśki. W tym przypadku również liczy się pojemność. Kobiety lubią też poklachać, czyli spotkać się i pogadać o wszystkim i o niczym. Wtedy też mówią, że idą na klachy, podczas których najlepiej jest godać po naszemu. Mężczyźni natomiast nie klachają, a jedynie rozmawiają o autach i fuzbalu. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni, czyli baby i hopy, lubią rajzować, a więc podróżować. Czasem zdarza się, że przed wyjazdem, zwłaszcza w ostatni wieczór, czujemy niepokój związany z nadchodzącą rajzą. Możemy wtedy powiedzieć, że mamy rajzefiber. Na koniec ważne, żeby wszyscy się zdrowo chowali i żeby nikt, żaden, nie miał kataru, czyli rymy. A na koniec niespodzianka. Przygotowaliśmy konkurs dla wszystkich, którzy wypełnią krótką ankietę o śląskiej godce. Nie musisz godać po śląsku, aby to zrobić. Liczą się tylko Twoje odczucia. Wygrać możesz unikatowy śląski słownik. Znajdziesz tam bez wątpienia więcej słów, którymi możesz się pochwalić na śląsku. Szczegóły znajdziesz w linku pod wideo. Do zobaczenia.